Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlar-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saeqkhanq saer huiq luf, gaq-euq yuifnyir deuq khawf nuisar huiq luf laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqcanr haw nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Maqkuv yawhuiq 10 yawzaq 46 nae 52 lafkhoer anr-eu Tirmaer-euq aqli Baqtirmaer laer kur-eu, daefle ngae nae ba-ir myavbaef baef-eu tiq ghaq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Baqtirmaer aqyawf myavbaef baqdanae sarjaq sardawr-eu tsawrhaq pyeufluf mae aerlawq. Tiqnan-aq, aqyawf sarjaq sardawr luf-eu Yeqlirkor meuq-anr Yeqsur Kali oe-euq gar aqyawf yagaq-euq mae. Yeqsur Kali oeluf-eu aqyawf yagaq ngaejawr-aq, Daqwir-euq Zaqmar Yeqsur-or, Daqwir-euq Zaqmar Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer aqyawf jan-eu lafkhoer tanqshar-eu mae. Jan-eu lafkhoer aqyawf-anr bae tanqshar duidui-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr lavcoeq-eu mae. Ciqcurni jawr laer ghawq tiq ghawq tiq-aer daeq deuq khawf daeq, lavcoeq deuq khawf lavcoeq, lavnaq-eu deuq khawf lavnaq-eu mae aerlawq. Aerkhawfni aqyawf aqcawq lavcoeq lar gar maqhaw-a, aqcawq lavnaq lar gar maqhaw-a, aqcawq naq gha lar gar, aqcawq aer doer lar gar maqhaw-a. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer aqyawf, Daqwir-euq Zaqmar-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf sher, ngaq-anr cawba naeq laf sher laer shar-eu mae. Baqtirmaer-euq daefzir-aq, Yeqsur Kali taef-aer yawf-anr cawba nya-eu mae. Yeqsur Kali taef-aer yawf-anr kakhof nya-eu mae. Yeqsur Kali taef-aer aqyawf-euq myavnuiv danrlarni janrnya mae laer aqyawf jan-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ghawqmya jawr taef-a. Smrmuiq smrbaw ghawqmya jawr taef-a. Yaqghaq lavsav nya-eu tsawrhaq khawf ghawqmya jawr taef-a. Aerkhawf aqyawf khoerdeuq-anr maqghoe-a. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer ghoe-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer jan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer tanqshar-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf nae jan-euq nuijan teu hmq-anr Yeqsur Kali-euq nuima-anr toeqciv ler-euq mae. Yeqsur Kali-euq nuima-anr nuikhanr bishir ler-euq mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur ngar jawrgar sheuqlaf-awq laer aqyawf-anr bisheuq laf-euq mae lawq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar Baqtirmaer oekeuv ngae, ngar nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawfnya laer aer ngae, ngaq-anr myavnuiv mawrlarni bijanr mawf mir-a laer aer mae. Aqyawf nuijeq maqshar. Mirtsaq khoertav aqyawf loq-eu pyurshuir, aqyawf loq-eu jawrduq jawryar nymr, loq-eu mawqtawv saeqkaev maqshar-a lawq. Aqyawf myavnuiv mawrlarni taef-aer aqyawf shar-eu mae lawq. Khoerngae povjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr myavnuiv-anr lavmawr naeq-euq mae lawq. Lavmawr naeq ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq mae. Ngar mawrlar shawr ma. Aqyawf mirtsaq khoertav jav-eu tiqjeq maqmawr haw-aq, aqma aqda-anr maqmawr haw-aq, tsawrhaq-anr maqmawr haw-aq, nanrma bala aqgeu-anr maqmawr haw-aq, aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae aqyawf myavnuiv mawrlar ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq mae. Ngaq-euq yuifnyir deuq-or, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr toeqciv ler-eu mae. Jan-eu nuima anr-eu lafkhoer aqyawf-anr shar-eu jeq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer Jarlif-eu canr haw nae heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya. Teumirnae Jarlif tiqcanr deuq maqpar haw kar-eu. Lurkaf yawhuiq 18 yawzaq 7-anr haw ngaejawr-aq jawr boftaq nga. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq uqcif nan'ghanr maqaer, aqyawf-anr shar nar Miqyaer yawtsaq yawdawr dawr-aer, aqyawfmaf-anr euq gharduq maqjanr naeq-a lor. Aqyawf dawqdawq-aer jawr taef-a lor laer boftaq-euq mae lawq. Teumirnae aqduimaf guiqlanq shar nar, yawtsaq yawdawr dawr-aer aqdui-anr janrnaeq ma. Aqduimaf guiqlanq shar nar, aqyawf dawqdawq-aer maqjawr ni janrnaeq ma laer Jarlif-eu canr boftaq gar yamawr nga lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov nar-aq, aqcawq lavcoeq lar-eu jeq jav taef-a, aqcawq aer doer lar-eu jeq, aqcawq naq gha lar-eu jeq jav taef-a. Aerkhawfni, aqcawq naq gha lar-eu, aqcawq aer doer lar-eu, aqcawq lavcoeq lar-eu, tser jeq-aer jeq jav-euq khawf aqngeur-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer hawtsov taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer jan lafkhoer ghaq shar kar-eu, aqyawf-anr taef-aer ghaq ghoe kar-eu, aqyawf-anr taef-aer aqduimaf dawqpae taq kar-eu, Sanqpaq Yeqsur taef-aer ngaq-anr janrnaeq nya mae, Sanqpaq Yeqsur taef-aer ngaq-anr lavtaq nya mae, Sanqpaq Yeqsur taef-aer ngaq-anr bibuq-ir nya mae, Sanqpaq Yeqsur taef-aer ngaq-anr cawba nya-eu mae laer aer-eu nuijan hmq pi taq-awr nae aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Teumirnae tiqpov nar aqduimaf-euq lafkhoer ghaq baq-eu mya jav taef-a. Aerkhawf ghaq baq-eu hmq-anr maqhaw ni, Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf hawtsov kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf jan lafkhoer aqyawf-anr tanqshar kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav-euq khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.